Bismillahirrahmanirrahim. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Al-mu'min bismillahil qadiri wal muqtadir ay yaqdira qahra nafsihi al-ammarah bisu, wa dzalika bi ay yujahida bir riyadhat. Kita sudah tahu bahwa Allah itu maha kuasa. Allah bisa berbuat apa nang Ia kehendaki. Siapa jua pun kada akan bisa menghalangi kehendak Allah. Siapa jua kada bisa. Sudah percaya itu, sudah beriman kaya itu kita. Nah, lalu keimanan kita bahwa Allah itu berkuasa, nah, kita pun disuruh jua berkuasa. Kita disuruh berkuasa napa? Ay yaqdira qahra nafsihi, bahwa kita kuasa, kita musti mampu mengalahkan nafsu al-ammarah bisu yang selalu menyuruh kepada berbuat jahat. Nah, jadi kekuasaan kita ini tergantung kawa kadanya kita mengalahkan nafsu ammarah bisu. Bila kita mampu mengalahkan nafsu ammarah bisu ini, berarti kita sudah berkuasa. Kada dikuasai oleh nafsu artinya. Kada diperbudak oleh nafsunya, kada dijajah oleh nafsunya, tapi bahkan kita nang menjajah, kita nang menguasai nafsu ammarah kita ini. Para muhibbin rahimakumullah. Nafsu ada mutmainnah, nafsu yang tenang, nafsu nang selalu ingin menghadap Allah. Itu mutmainnah. Itu kada perlu diurus, sudah baik inya. Ada nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah ini menurut sebagian ulama, nafsu yang mencela dirinya bila berbuat jahat. Kita ini berbuat jahat, kita cela diri kita, itu nafsu lawwamah. Baik nafsu ini. Nang diurus perlu ini, nang perlu kita kuasai nafsu ammarah. Nafsu nang handak selalu berbuat jahat. Nah, ini nang kita disuruh menguasainya. Kalau kita bujur-bujur beriman kepada Al-Qadir wal Muqtadir, kita beriman, kita bisa menguasai nafsu ammarah bisu ini. Nah, kaya apa caranya, jalannya menguasai nafsu ammarah itu? Disebutkan oleh Imam Ghazali, "Wa dzalika bi ayyujahida birriyadhat." Itu musti kita lawan, musti kita perangi dengan latihan-latihan. Nah, latihan. Kada kawa kada latihan. Handak baperang, kada kawa kada latihan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mujahid man jahada nafsahu fi ta'atillah azza wa jal." Ujar Rasulullah, orang yang berjihad itu sebenarnya adalah orang yang berjihad melawan nafsunya dalam taat kepada Allah azza wa jal. Nah, jadi ini dituntut kita mengetahui nafsu ammarah. Nafsu nang selalu handak jahat. Mata handak melihat nang haram, itu nafsu ammarah. Tangan handak menjapai nang haram, nafsu ammarah. Batis handak melangkah kepada nang haram, nafsu ammarah. Awak handak memakai nang haram, nafsu ammarah. Nah, nang ini nang musti kita jihad. Ini nang utama jihad. Nah, kada jihad nang baangkat senjata itu kada. Bila kita kawa menjihad terhadap nafsu amarah kita ini, otomatis orang kafir itu akan lemah dengan sendirinya. Kita nih kawa jihad terhadap nafsu amarah kita, otomatis orang kafir itu lemah dengan sendirinya. Kenapa orang kafir itu makmur? Kenapa orang kafir itu kaya raya? Karena kita ini kada mampu memerangi nafsu amarah kita. Kita kada mau melawan nafsu amarah kita. Kita katuju nukar, katuju memakai ampun hal urang kafir. Kenapa? Karena kita kada tahan manahan nafsu ammarah. Jadi makanya jar Nabi, al-mujahid itu man jahada nafsahu. Man jahada nafsahu, nang kawa memerangi nafsunya. Nangapa caranya melatih nafsu ini? Kita handak mati nitu dipanggil oleh Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Kita handak dipanggil Tuhan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai nafsu yang tenang." Nah, ini kita handak. Kaya apa supaya nafsu kita ini jadi mutmainnah? Karena bawaan dalam parut kita ini punya nafsu amarah. Dalam parut kita keluar membawa nafsu amarah. Nafsu mutmainnah ini didapat melalui latihan, melalui sekolah. Bila orang kada sekolah, kada akan dapat nafsu mutmainnah. Nah, mendapatkan nafsu mutmainnah itu perlu riadat, latihan-latihan. Nang pertama latihannya kada banyak, ampat saja latihannya. Pertama, iqlalut ta'am. Mendikiti makan. Nah, mendikiti makan ini mengandung dua arti. Pertama, makan itu kada banyak, kada banyak makannya, dan kada banyak kehendak. Ada orang makan tuh kada banyak, sedikit saja, cuma iwaknya bepuluh macam. Makan segenggam aja tapi sate, ada ini, ada itu, macam-macam. Ini kada, iqlalut ta'am, mendikiti makan. Yang pertama. Nang kedua, iqlalun niyam, mendikiti guring. Nang katiga, iqlalul kalam, mendikiti pandir. Nang keempat, hamlul adza minal anam, kawa menyandang gangguan-gangguan manusia, kawa menyandang kada membalas. Nah, ampat tu aja latihannya. Bila kita kawa nini, berarti sudah punya nafsu mutmainnah. Para muhibbin rahimakumullah. Iqlalut ta'am. Nang pertama sumber di sini. Sumber iqlalut ta'am. Mensedikiti makan. Kenapa kita makan tuh disuruh sedikit? Disuruh sedikit. Rasulullah beberapa hadis menyampaikan makan tuh jangan banyak. Nah, ulama-ulama menyimpulkan dari berbagai hadis bahwa kalau kita makan itu kada banyak, apalagi orang-orang nang menuntut ilmu, orang-orang nang ahli ibadah, kalau kita makan tuh kada banyak, kita akan dapat hidayah, dapat pemberian dari Allah 10 perkara. Nah, 10 ini jangan diukur lawan akal. Karena apa yang disampaikan Rasulullah tuh kadang-kadang akal kita kada bisa mencerna. Akal kita terbatas. Kenapa kita disuruh jangan sampai kanyang? Jadi Imam Syafi'i mengatakan apa, parutnya hendaknya dibagi tiga. Satu sagan makanan, sepertiga sagan minuman, sepertiga sagan napas. Ada makan gat gulu nasi, kada ada lagi napasnya. Nah, jadi menyedikiti makan bukan berarti kada makan awak lamah, kada jua. Mensedikiti makan. Kecuali kita makan di rumah orang, nah tuh banyak-banyak tuh disuruh. Jadi tamu ke rumah orang, nah, itu disuruh makan bertambah kita. Atau kita menjamu tamu, nah kita makan lawan tamu, disuruh juga kita banyak makan untuk mendorong tamu bertambah. Nah, makanya ini rahasianya, ini rahasia dari Allah. Kada kawa diukur dengan akal. Kadang-kadang kita lebih banyak makan, tapi ada tertentu. Pertama, kalau kita sedikit makan itu, Ulama-ulama mengambil dari beberapa hadis Rasulullah. Pertama nang kita dapatkan apa? Safaul qalb, hati bersih. Napa hubungannya ya sedikit makan lawan hati bersih? Kawalah akal kita mencerna, orang tuh sedikit makan, hatinya bersih, safa. Nah. Bila hatinya bersih, mau berikit ilmu. Ilmu tuh berikit karenanya bersih. Barang tuh betagar kita cat, kada dibersihi tagarnya, hilang am catnya. Nah, ini lapar itu, menghindari kanyang itu pertama menimbulkan hati bersih, safaul qalbi. Ini hadis Rasulullah mengatakan demikian. Bila hati kita ini bersih, nangapa nang kita dengar daripada agama, napa nang kita dengar daripada hadis, berikit di hati. Berikit. Makanya kalau kita pembebalan, kada pahapalan, kurangi makan. Napa hubungannya? Itu rahasia Allah. Rahasia Allah. Bagi penarang hati nomor 10 aja nih tuh. Mun makan bertambah terus 10 drum, penarang hati kada mampan. Makan ini dikurangi dahulu supaya safaul qalbi. Nah, makan kurangi pertama. Nang kedua, orang nang sedikit makan itu, ujar Nabi, riqqatul qalb, berhati lembut. Nah, hati lembut ini macam apa? Keingatan dosa, keingatan azab Allah, mau tetangis. Itu orang hatinya lembut. Orang hati karas, jangankan dikisahakan neraka, digambarakan ya tuh kada menangis. Digambarakan neraka itu kada menangis. Hatinya qasiyal qalb, keras hati. Nah, ini lembut hati. Mudah tersentuh mendengar ancaman Allah, siksa-siksa Allah, mudah tatangis. Ini modal nang paling ganal. Nah, napa ya hubungannya lawan sedikit makan? Ini rahasia Allah. Cuma inilah pengalaman-pengalaman yang sudah dipraktikkan oleh ulama-ulama sejak dahulu kala. Nang kedua, nang ketiga, zawalul batar, hilang kesumbungan. Orang tuh sumbung, suka angkuh. Kalau hendak menghilangi itu, banyaki puasa dan bebuka jangan terlalu kanyang. Basahur jangan terlalu kanyang. Banyak laparnya, kesombongan tuh akan tergisir sendirinya, terhapus sendirinya. Zawalul batar. Nang keempat, kalau orang itu lapar, orang itu kada banyak makan, kasratu zikril maut. Banyak inya mengingat kematian. Banyak mengingat kematian. Ini semua di luar akal kita. Nang kelima, orang nang makan itu kada banyak, kasru syahawatil ma'asi, memecahkan syahwat-syahwat maksiat. Mata katuju melihat nang haram, telinga katuju mendengar nang haram, kurangi ha makan. Kurangi makan. Nang keenam, suhulatus sahar fil lail, mudah bangun malam. Bangun malam tuh mudah. Nang ketujuh, taisirul ibadah, nyaman beribadah. Nang kedelapan, indifaul amrad, tertulak segala macam penyakit. Nah, ini paling-paling ini nang bisa diterima. Hanya ada penelitian-penelitian bahwa sumber segala macam penyakit nang ada di tubuh manusia itu akibat kesalahan pola makan. Ini hanya kawa diteliti oleh ahli-ahli sekarang ini. Kenapa Islam itu menyarankan jangan banyak makan, jangan banyak makan. Nah, hanya dapatnya diteliti ini. Dengan banyak lapar itu terhindar dari berbagai macam penyakit. Nang kesembilan, khiffatul mu'nah wa yashulul wara. Nang kesembilan, kada banyak makan itu inting biaya. Inting biaya. Apabila inting biaya, inting biaya napa? Mudah wara. Mudah wara. Kalau kita hidup ini punya beban biaya yang tinggi, sulit wara itu. Kenapa? Karena biaya banyak, pengeluaran banyak, otomatis mencari banyak. Kalau kita makan ini apa adanya, nah, mudah wara. Nang ke-10, as-sakha, pemurah. Orang nang pemurah-pemurah, kalau dalam hatinya belum ada beisi sifat pemurah, kurangi ha makan itu. Nah, jadi ini rahasia-rahasia nang didapat bagi orang nang kada mau mengenyangi perutnya. Yang pertama tadi ini kuncinya untuk mendidik nafsu ammarah kita, untuk menguasai nafsu ammarah kita. Nang pertama, mensedikiti makan. Sedikit makannya, sedikit kehendaknya. Makan tuh unjuk lawan bini haja maaturnya. Kada usah kita nang maatur makan. Nah, menunjukkan kita kada bakahandak ngarannya. Nah, duit hari ini nukar napa tasarah haja. Bila nyaman makan, bila kada kurangi makan. Nah, jangan bakahandak saurang. Ini nang sudah bebinian. Amun nang kada bebinian makin nyaman lagi nih tuh. Nah, kada perlu meurusi urusan makanan itu, jakanya laki-laki nih. Apa nang disurungi bini, itulah yang dimakan. Kada bakahandak macam-macam. Wah, ini kurang kicap, kurang itu, kurang ini. Nah, kalau kita kawa menyedikiti makan, menyedikiti kehendak nitu, nah, dapat tuh nang 10 hal tadi. Di situ kuncinya untuk nafsu ammarah ini bisa dikuasai. Nang kedua, mengurangi guring. Napa gunanya mengurangi guring? Keuntungannya napa dalam hal pendidikan nafsu ammarah? Ulama mendapatkan dari beberapa hadis bahwa kalau kita kawa mengurangi guring itu, kita akan dapat safwul iradat. Artinya apa? Kehendak itu selalu baik, selalu bersih. Hati ini handak nang baik haja, hati handak nang ibadah haja, hati handak nang bermanfaat haja. Itu bisa didapat melalui kurang guring. Ini pun masih kada bisa kita akal kita mencerna apa, di mana hubungannya. Cuma itulah kenyataannya yang disampaikan oleh para ulama, mengambil dasar daripada hadis-hadis Rasulullah. Bila orang tu banyak guring, orang tu banyak guring, Imam Ghazali mengatakan, kalau sudah 8 jam tu sehari banyak guring. 24 jam tu 8 jam guring, berarti sepertiga umur kita hilang. Itu sudah banyak guring. Bahkan jar ulama mengatakan, siapa guring 8 jam, makan tiga kali sehari, baik sapi pada inya. Sapi kawa disumbalih, dijual, ini napa? Ada napa-napa. Makan tiga kali sehari, guring 8 jam, baik sapi. Kada kawa mendidik nafsu ammarah. Jadi kita makan musti sedikit dan sedikit kehendak, guring musti di bawah daripada itu, daripada 8 jam sehari. Kita kawa mengurangi guring, nah, kehendak hati kita ini selalu mengarah kepada nang positif. Di mana hubungannya? Wallahu a'lam. Nang ketiga, taqlilul kalam, mendikiti pandir. Ini sudah jelas. Makin sedikit kita pandir, makin sedikit dosa. Man katsura kalamuhu katsura khata'uhu. Banyak pandir, banyak salah. Waman kasura khata'uhu kasurat dzunubuhu. Banyak salah, banyak dosa. Waman kasurat dzunubuhu, bila banyak dosa, fannaru aula bihi, masuk neraka inya mati. Nah, jadi mengurangi pandir. Nah, jadi ini tugas sebenarnya oleh guru-guru nang pembimbing khusus murid. Misalnya guru khusus itu murid belima. Belima ini kada sama. Ini kada pang guring orangnya. Nah, kalau makan itu tiga piring sekali makan. Nah, ada saikung nini pang guring kada, makan sedikit, mun bapandir kada cukup ari. Nah, jadi si guru nang khusus ini mesti mendidik kada sama semuaan. Nang ini, ikam hari bapandir kada boleh. Ikam makan kurangi, ikam ini guring. Karena kada rata di antara murid-murid ini. Jadi kada sama guru nang khusus tu memberikan pendidikan kepada tiap-tiap muridnya sesuai di mana kelemahan nang ada pada diri si murid itu. Ada sahabat datang lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ausini, ulun beri nasihat." Nabi lihat inya ni baik haja sudah, cuma sabuting, pemarah. Nah, jar Nabi, "La taghdab, kam jangan pemarah tu aja." "Napa lagi wahai Rasulullah?" "La taghdab, jangan pemarah." "Napa lagi mbah itu?" "La taghdab, jangan pemarah." Nabi tahu nih sambahyang malam orangnya sudah aktif, sosialnya tinggi orang ini, puasanya pemarah. Jadi Nabi menyarankan sebuting jangan pemarah. Ada sahabat nang lain lagi sudah semuaan bagus, pemarah kada, cuma malam kada mau bangun nih. Subuh aja, udah subuh hanyar bang, orang bang hanyar bangun. Nah, lalu jar Nabi, seandainya itu pulan bin pulan bangun malam, niscaya dia paling baik laki-laki. Nah, jadi sesuai kebutuhan orangnya ini. Jadi namanya diberi karunia oleh Allah, makan ini kada handak kanyang, makan kada banyak pilihan, itu karunia Allah. Kalau tapi pang guring, bagus, jangan mencari ubat guring. Ini kada guring balisah, kada mau guring. Padahal baik kada guring itu. Asal dibawa berzikir, bawa bersalawat. Kalau kada guring dibawa kunyuk-kunyuk, nanti nang mau. Kalau orang tuh kada mau guring tuh anugerah Allah. Napa anugerahnya sama malaikat? Malaikat tuh mau guring. Kalau kita kada mau guring itu luar biasa. Coba bawa salawat. Kada apa-apa. Nang keempat, hamlul adza min jami'il anam, itu menanggung, tahan menyandang gangguan-gangguan, suara-suara sumbang, fitnahan-fitnahan daripada manusia. Itu pasti dilalui. Kalau orang hendak menuju jalan Allah, pasti melalui halangan ini. Ini yang paling berat. Menahan guring tuh inting. Menahan makan inting. Menahan pandir makin nyaman bagian bakawan. Ya apa dipandiri? Nang sulit ini menahan hati daripada fitnahan, gunjingan dan sebagainya. Kawa kada kada membalas. Padahal orang bungul, padahal orang gigilaan, padahal orang apa, macam-macam ai. Inilah orang yang hendak menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi kita dikatakan sahir, tukang sihir. Nabi kita dipadahkan majnun, orang gila. Nabi kita dipadahkan dukun, adalah melawan Nabi kita. Nah, kalau kita kawa macam itu, napa untungnya? Untungnya napa nih? Nah, wa min ihtimalil adza al bulugh ilal ghayat. Kalau kita mampu nang terakhir ini, kita akan sampai ke tujuan. Kita akan sampai ke tujuan kita. Ini nang perlu latihan khusus. Kita ada ilmu, kita ada guru, kita ada pedoman. Kita berjalan lah di pedoman tuh, jalan di pedoman, guru kita ada nang membimbing kita. Orang madahakan salah, orang madahakan luput, kada usah diurusi. Kita ada pedoman, kita ada guru. Oh, sesat, biar ha orang madahakan sesat. Kenapa? Asa kita ada punya pedoman kitab nang kita pelajari, kita ada guru nang bisa menegur, membimbing kita, jalan. Padahal orang gila, padahal orang apa, biar ha. Nah, kalau kita jangan menghiraukan kiri kanan ini, kita akan sampai kepada ghayat nang dituju, nang dicapai. Lain kita kada ada pedoman, nah itu salah. Makanya kita harus ada kitab nang kita pedoman kita, ada guru nang membimbing kita. Nah, wa min ihtimalil adza al-bulugh ilal ghayat, dan daripada menyandang nang sakit-sakit ini sampai kepada tujuan. Faman lam yaqdir ala dzalik, siapa nang kada tahan demikian tadi, nang ampat tadi kada kawa, fala yuqarrib minhu, parak kaya itu barang. Nah, parak kaya itu kada kawa, misalnya balapar kada kawa, jangan kanyang barang. Kan lain lapar lawan kada kanyang. Nah, kada kawa lapar, jangan kanyang. Fala yuqarrib minhu, parak lawan itu. Fa innan nasa arba'atun, karena manusia itu ada empat. Nah, kita empat nang mana nang empat ini? Pertama, manusia-manusia mustaghriqun qalbuhu bizikir fala yaltafitu ila dunya illa fi daruratil ma'ash fa huwa minas siddiqin. Manusia nang hatinya itu penuh dengan zikrullah. Hatinya itu artinya zikrullah. Hatinya zikrullah, dia kada menoleh kepada dunia-dunia ini kecuali yang kebutuhan hidupnya. Kecuali kebutuhan hidupnya. Nah, ini siddiqin. Ini orang-orang nang siddiqin. Ini kada akan bisa dicapai kecuali melalui latihan berat tadi. Hatinya itu penuh dengan zikrullah, bukan tangannya, bukan bajunya, bukan pakaiannya, bukan, hatinya penuh dengan zikrullah. Artinya walaupunnya di toko, tapi hatinya zikrullah. Walaupunnya di kantor, hatinya zikrullah. Inya di kabun, hatinya zikrullah. Jadi masalah itu. Ini hatinya penuh dengan zikrullah. Nah, nang kedua, seseorang istaghraqa qalbuhu bid dunya, hatinya ini penuh dengan dunia. Hatinya ini hibak lawan dunia. Sehingga andai kata dia pun sembahyang, andai kata dia berzikir, paling muntungnya. Hati tetap dunia. Ini nang kedua. Orang nang hatinya dipenuhi oleh dunia. Bukan awaknya, hatinya dipenuhi dunia. Di masjid, tatap hatinya pikirannya dunia. Di pengajian, tatap pikirannya dunia. Sambahyang, tatap pikirannya dunia. Muntungnya berzikir, tapi hatinya tatap ke dunia. Nah, ada nang macam itu manusia. Sambahyang berjamaah haja, mengaji rutin haja, tapi hati di toko kah andaknya, di kantor kah, kada tahu hatinya di mana. Nah, ini hatinya penuh dengan dunia. Nah, nang ini minal halikin, orang binasa sudah. Ini dikhawatirkan nang macam ini matinya napa? Su'ul khatimah. Nah, nang ketiga, seseorang ini bekerja dunia dan agama, dunia akhirat. Nah, kadang-kadang inya zikir sampai ke hati-hati jua. Kadang-kadang dunia ke hati-hati jua. Dunianya ada, akhiratnya ada. Nah, nang ini ujar Imam Ghazali menyebutkan, "Fahadha yadkhulun nar illa annahu yanju minha sari'a." Ini orang masuk neraka jua, cuma cepat keluarnya. Seseorang nang hatinya sibuk dengan dunia dan agama, tetapi menang agamanya. Agamanya menang. Cuma ada jua dunianya dalam hatinya nih. Nah, ini orang kada selamat, cuma lakas keluarnya. Lakas keluarnya. Dia akan menemui hisab-hisab nang berat macam-macamnya. Nah, nang keempat, seseorang nang hatinya ada dunia, ada agama, tapi tabanyak dunianya pada agamanya. Nah, ini masuk neraka jua dan lambat hanya keluarnya. Nah, ini antara nang ampat itu, nang pertama, nang paling baik melalui latihan tadi. Jadi mana diri kita maukur kira-kira? Nang makan kah nang dikurangi, nang mana? Bapandir kah dikurangi, guring kah dikurangi, atau kada panahanan panyingkingan? Orang panyingkingan nih, basapida motor, handak tagipak, handak tagipak, bungul ja, hanya handak tagipak, balum tagipak lagi. Nah, bungul sudah kaluar di muntung nih. Ini panyingkingan ngarannya. Baluman takana lagi, hanya handak. Sudah bungul kaluar. Nah, urang nang macam ini nang parlu diubati napa? Manahan sandangan tadi. Manahan sandangan. Ini keimanan kita kepada nama Allah Al-Qadir wal Muqtadir itu menuntut bahwa kita bisa menguasai diri kita, bisa menguasai nafsu ammarah bisu sehingga menjadi nafsu nang tentram, nang tenang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.